Camari. Bula vinaka, Sister Seva Ema. Praise the Lord. Praise the Lord. Ni curu mai. Isa, ni vosoti au. Au sa na vakaivava mada ga ena loma ni vale. Baleta sega ni dede, e wawa tiko na noqu motoka. Sega na leqa. Ni curu mai, ni curu mai vale. Ni sa Radini. Ni gole mai. Ni dabe ke. Vinaka vakalevu. Isa, o ratou na gone sa lako i vuli? Io, o ratou se qai gole sara ga qo lai vuli na gone. O yau se qai oti sara ga qo na noqu sasamaki. Au se qai masumasu sara tiko ga qo. Isa Radini, vakacava me dua mada na memuni bilo ti? Isa, vinaka sara vakalevu. Au sa qai katalau oti sara ga mai qo. Ai, sa rere vinaka dina na nomuni vale. Sega, sega ni vaka ga nomudou vale, nomudou vale vaka ga na otela. Segai, segai. Isa, Sister Seva Ema. Kemuni sa rai kila tiko beka na vu ni noqu lako mai na mataka nikua. Io. Qo na ka ga me baleta tiko ga na ikatini. Io. A ratou sa bose oti na matabose ni tuirara. Io. Kei ratou na talatala qase. Io. Ena siga Tusiti. Io. Sa kau cake tiko kina na veika me baleti kemudou. Vaka dou sa, vakavei au dou sa rai veitalanoa oti beka kina kei talatala qase. Io, keirau sa veitalanoa oti kina. Ka sa tarai tiko mai kina o yau, mai vakadewataka vei kemuni na nodratou itutu. Oi. Sa bera ga ni toso ki liu, sa bera ni dua na ka ni via vakaraitaka. Vinaka. Baleta o Radini, au sa na cici ga vakadodonu ena vosa ni Kalou. Na neitou veiwaseitaka tiko na neitou cell group me baleta na ulutaga qori ni ikatini. E a qai vakavotukanataka vei keitou ni ikatini e a vunautaki ga ena iVola Tabu Makawa. Ena gauna nei Jisu, a sega ni vunautaki kina. A tukuna ga o Jisu, na imatai, soli ena galala, soli ena reki. Kena ikarua, o yau mada ga qo, au sa mai raica tu qo na nodra sa mai vakasabusabutaka na ikatini na italatala. Era sa mai vakavale vinaka. Era sa vamotoka. Sa ra mai veisulu vinaka na radini talatala. Era dara mai na kaula e domodra, tatatibitibi ga mai na daligadra, na nodra chain e domodra. Ena veisiga tabu kece ga qo ni ra mai lotu. Ia, o keimami na lewe ni lotu, keimami na soqosoqo lotu, keimami sa qai veicuguyaki na vasaqara na bula. Ai, isa Radini, au sa vosa tiko ga yani qo vakadodonu. Ni vosoti au. Keitou mada ga qo Radini, keitou sa lako curuma sara tiko ga qo dua na gauna dredre. Sa mai leqa neitou ta. Na gauna dredre qo, lako curuma tiko qo na COVID-19. Keitou sa bula sara tiko ga qo na ilavo ni social welfare kei na vakabauta ga na Kalou. E vinaka cake vei au na neitou ikatini. Me keitou sa vakayagataka ga na rawa ni bula kina na neitou matavuvale mai na neitou lai solia tiko i valenilotu. I valenilotu me ra lai bula kina na italatala. Io keitou, me keitou qai vaqara tiko ga na neitou bula. Keitou raica ni soli yani na ikatini, e sega ni dua na ka me na lai lesu tale mai vei keitou me rawa ni yaga kina na neitou bula ena veisiga, se me ra kauta mai me keitou bula kina. Koya au sa nanuma kina me keitou sa na vakayagataka toka mada ga vakaveitinani na neitou ikatini me rawa ni yaga vei keitou se wasea yani vei ira na dravudravua. Malakai na kena wase 5, na tikina e 8 ki na 10. E matata vei keda na ka tukuna na Kalou. Kevaka o sega ni sauma na nomu ikatini, o sa butako tiko mai vua na Kalou. Qarauna vinaka, Sister Semaema. Na cudru waqawaqa nei Jiova ena samuraki iko kevaka o sega ni muria tiko na nona ivakaro. Sauma. Koya sara ga qori na vu ni leqa. Me saumi vei cei? Talatala? Valenilotu? Sa levu na ivakavuvuli vovou eda sa mai rogoca tiko ena gauna nikua. Mo tudei ena vosa ni Kalou, ka me kakua ni rau ivakararawa na nomu bula ena veicagi e dau liwa mai. E tagi na yaloqu, Sister Sema Ema, ena vuku ni veivakacalai levu dou sa vakayacora tiko kei iratou na nomu lewe ni cell group, o ni liutaka tiko kemuni. Au sa mai gusu tiko ni lewe ni soqosoqo lotu, kei na talatala qase, kei na matabose ni tuirara ena mataka nikua, meu mai vakaraitaka vei kemuni ni sa cala tiko na ka ko ni sa vunautaka tiko. Isa, radini talatala Camari, na Yalo Tabu ni Kalou e tiko vei au oqo, e rawa kina ni wasea yani vakadodonu vei kemuni na vosa ni Kalou. Isa, Sister Sema Ema, ko ira e sega ni mai Yalo Tabu. O yau oqo na radini talatala qase. Au tina ni soqosoqo lotu, kau liutaka tale tiko ga na soqosoqo ni marama. Au vosa tiko yani oqo vei iko ni tiko vei au na discerning spirit. Na yalo velavela e tiko vei iko oqori. Na yalo velavela sara ga e vosa tiko vei kemuni. Kila na kaukauwa ni Yalo Tabu tiko vei au oqo. Au rawa sara ga ni rebuke-taki iko yani. Mo qiqira, meu qai deliver-taki iko, my sister. Isa, radini, au via kaya ga vei iko, ke iko via rebuke-taki au mai, rebuke mai. Io, au rawa ga ni kaya vei kemuni, your tongue can dra. Rawa ga ni dra na yamemu. Au sa vakadeitaka e yaloqu na dina ni vosa ni Kalou me baleta na ikatini. Ko ni kila tiko, Sister Sema Ema, na yavu ni noda vakabauta. Kena da vakabauta na soli ikatini. Ke o sa sega ni via solia na nomu ikatini, ko sa na sega ni rawa ni lewena na matasoqosoqo lotu. De sa rai kena gauna beka me sa veisautaki kina eso na yavu ni vakabauta. Qori na nodratou vakatulewa na matabose ni tuirara kei na talatala qase. Au a vakanuinui tiko ni na rawa ni mai veisautaka na lomamuni ena veitalanoa nikua, me rawa nikua ni solia kina na ivola oqori. E vaka vei au, sa na sega beka ni qai veisau na lomamuni. Sa tukuna tiko na ivola oqori ni kemuni sa na sega tale ni qai lewena na soqosoqo lotu. Mo ni sa na vaqara tale e dua na soqosoqo lotu. O ni sa vakuwai tale tiko ga mo ni qai curuma tale mai na loma ni bai ni soqosoqo lotu. Nomudou cell group members eratou sa vakacegui tale ga mai na lewe na soqosoqo lotu, ka ratou sa yadua tale ga na ivola. Sa va sara ga qori. O yau e dua, au tauyavutaka na vale ni lotu qori, kau sa mai cemuria tu vaqo. Meu lako tale i vei, radini? Vosoti au, Sister Sema Ema. Ni dabe tiko ga, au na qai ga vakaia. Turaga. A rai ga vei kemuni.